Mono moralia usaliga sokombolia eliswali elio. Yes. Ekerona lengo mokansala. Liutu engonyo aljibe sikolo kulatif. Yes. Chibe si chiwa karajia engonyo kulatif. Tuwaja tuwa kore miradi mekemeke. Lakini ekero 2013 yaika. Revolution egachaka. Na hende lilia ya lenge mugavano mutangani ga engonyo kwa jemi somali bongwai. Yes. Bone ga tuwa tuyo minto. Paulo Simba arati. Ebintu mbya chincheti. Liutu engonyo aljibe se chinke. Unabone ga kisi tuwa kakirete. Chia engonyo kwa 10 billion. One regards to the name, it's almost 15 billion. At least, everything to be a change. Yeah, one. Ono, Muninga Kiga, Yabono, a yo minto, one yo minto Simba, Mono yo minto Simba, and Guanere, Mono, as a gas to a colony. Among any paro minto Saligo, Naros Jipare Combinator. Oh, Jipare Chinabongo, the Yamarieta, a pare, a Mogako, camera back, Omotumes, a pari now, the camera back, Omotumes, a pari, we take a jana wete kasa matuka matambi ige pali ya bantu bagogete ingiche pali kurugwa umusocho nyaura pali ige wete ka umusocho minyinkwa pali ige wete ka gogocha Roma Academy ogende umunya kitari nyanyuki ogende lyonyonte ogende nyataru igoro pali ige wete ka oche galilaya Jackson ya nyaura pali ige wete ka oche nsa ige stadium kenonka Herrera ogende paka igoro ase okamanda amona chochi nyamwaka pali ige weteka chiwu nyamwaka ogende paka umusasa pali ige weteka omane ko just okuruka lyo nyam oche bwe yonde umwana ume ogende nyataru pali ige weteka oche Riverside ogende otamba pali ige weteka oche lyo soro ogende mpaka igoro kiogoro pali ige weteka nande kogocha ase pali nde eremecha tuare mabono pali kurukwa town maiga CBD noroche kurusaiga asokoroka gaige supermarket ye kurukwa quickmart oso Kenya gitari pali noroche ne kareteki nero siri oche bua yondi oche magega gaiga astobo chagaiga kurukwa Safaricom pali nero siri inonye mechandere meke abantu tokobeka kiga kinene chiaita maigi town noroche kabros nebekire oche pale kurukwa korugaiga umoja nyanjwa ring erituwa njagete ne mintongwa pale ingwetekere oche korwa igaiga stokuruka Equator Points ogende nyanjwa primary ogende liya mawe pale iyo egweteka omane ko cha tote abe para tararo siguya korwa ebate ogende Chislokov oche chief nyaboke office pale yo a contractor ya etwe lakini njabeta wade nkorosi weri igachi para na rosiri bono igachire chipara 13 goja ne town oroche muna twa rosiri asobura iboyo minto Paulo Simbarati iko chipara twa rosiri ekitigalete kwaro chigo no twalete machine chipara ngigurande 12 ase woti yane amalieta naro igaba menyi bakisi Central Ward nganye morole uchakero mukinyo yogocha inkitogo kora ebikone bye chipara bona mwana inko yarari